Our beautiful Danielle, too classy. Una dey see how this babe classy. Hey, God oh, hey. Our beautiful Danielle, na just like her mama. Na im she be. Just imagine. See am. Woman wey don born four, abi how many she don born for different, different men. Yeah, you never still learn. Kpekus give her. See you with Danielle. It can never be compared. I beg. We don't even need to compare. Just look at our sweet and cute and beautiful and amazing Danielle. See you. This thing wey you dey put for head, I wan ask you, because our Danielle is putting on wig. Why you are putting on helmet? Yes, na so they tell us. Where you for dey see am? Abi na they just made it for you alone, because I don't know. Maybe it's made for Juju Austin alone, because e dey shock us. Ah, ah. Na wow. You come here, dey brag, dey brag, dey brag to afford wig, good wig, even if na one, make it good, make you just dey wear am dey go. Na one you fit afford, you cannot. Just dey wear sponge rag, sponge rag everywhere, everywhere. Not only that now, see the way you just edit your face, edit your neck, your hand, your body. Ah, if you let us see your leg, how you sit edit am, make we understand the koko finish. Na wow, no be small thing. Ah ah, wetin be this one? Eh? The only thing wey she sabi na how to do people, maltreat people anyhow. When they work follow you, now come dey preach love. Chai, come on my front. What kind of clothes is she wearing? Why is she so local? Even my mama won't put on this kind clothes in this modern era. Una dey hear am? Dem dey see bubu, bubu with level, but this your own get as e be. If na bubu you say you wear o. Bubu, people dey wear bubu now. Una no dey see them. They go dey classy. They go class finish. But the one wey dey see for social media, e dey tire. They give us shock, heart shock. See really photographer. Her neck, it look like ostrich. Hey, God, I beg o. Na wetin I dey say, I dey talk. See her gutter neck. You see how her breast look swollen. Na the amount of people wey she don kpai, she stuck for breast. Imagine. Una dey see something for una sef. Why would Juju upload this picture? She look ridiculous. Haba. Una dey see am. She wanted to pepper us, but ended up embarrassing her shamelessly generation. Who she wan pepper with this kind of picture? Wetin be all these ones? Na juju be this, but na her name. Ah, ah. Hey, I talk am say in juju next life, you no go snatchy, snatchy person husband. She go just dey, she no go carry person husband. You will learn. What kind of clothes is she wearing? Why is she so local like this? Even person grandmama, they say no go wear am. This woman is so sorry personified. The way she changed her mode of dressing since she started living baffles me. Yes, my people. Na wetin Yo-Yo just say make e do, na him go do. Na him be the thing o. Wetin Yo-Yo tell am make e do. If Yo-Yo tell am say, "Sit down here," e go sit down. "Sit down for poto poto," e go sit down for poto poto. In fact, Yo-Yo dey give am what to do. E no get choice. This woman dey live for inside the pre pre. E go just come for social media space, come dey smile as if say all better, all fine. Nothing like that, my people. Make we dey see truth, make we dey talk am. This woman dey pass through a lot. Hand dey meet am, pew, pew, pew. Just look am now. Person wey e dey gallant, person wey e dey gallant na one hand dey take dey see am. She think say she wanted to come enjoy something she did not work for. She's living with shame. She thought life was going to live this fair lifestyle for her. Unfortunately for her, the thing come turn round. Table turn round. Una see am. E come turn round to her worst nightmare. We should all learn from this. Women, please learn from this. Learn. Hey. When someone says, "I leave mine with God," abeg o, that thing dey powerful. Almighty our Father, please run. I dey tell una, make una run. If somebody talk say, "This thing wey you do me so, no worry, God will judge you. He will judge both of you. I don leave the matter. I no talk." Run o, because we Africa know that punishment no be joke. Una don dey see am now, see am for the two of them life. Na so person, una no see wetin they call them, Regina Daniel, whatever they call them. See people wey dey live for second wife, third wife, make una look am, come trace am with this woman. Make una trace am. This one wey you don go edit, edit the face, edit the body, edit the eye. Trace am with Juju Austin, make una tell me the result. E get as e be now, aba. Truth be told, they say make we dey see truth, make we dey talk am. E get as e be now. Ah, wetin be this one? I dey shame from this woman wey no dey shame for himself. This one chocolize my bumbo, no be small thing. Ah ah, na wow. Wetin be this one now? E shook o. E get as e be o. This woman is just so sorry, just so pained. I never see this kind thing before. Ah, chai. This got me running, Juju Obasi don enter one chance. E don enter one chance. Because we're going to drag the sponge out of it. We're going to drag the boo-boo out of her body. We're going to drag the helmet out of her head. We're going to drag the draggable. Everything wey concern you now, we go drag her. We go dey drag her. We go dey drag her. You never see anything. So you go and come out, come tell us say you still dey there. We see you now. So we go help you. We go drag you. We go be continue to drag you so that you go free that man wey you don lock. A lot of them like that. Ha! Now wow. Who you think say you wan pepper? Who you think say you fit pepper like this with your boo-boo, with your helmet? Make una tell me, my people. Make una show me something. Make we dey see. Because this one so, they say na native fowl that only knows how to crawl and disturb the entire social media space. They say na im she be. Na wetin I say I dey yarn una. Una dey hear am. Hey, the only husband snatchy snatchy. Na im come still be the person wey im dey suffer am. See am now. Dem dey tell una, men get sense. Women learn from this. Hey, no let person tell you say God will judge you both o. Na big wahala o. They say the men no talk, men no talk. But these people, they dey kpai for inside the pre pre. No be everything wey you see for social media you dey laugh, come dey dance. You don see the dance? You dey give Juju Austin woto woto. Na im make am dey tell am say your papa, your father. You dey give am woto woto. Hey God o. So everything don dey come out. We dey see am. This woman is not enjoying. She's smiling and enjoying. Wahala.